Ardal hyfryd Dyffryn Clwyd, a chyfarfod pwysig yng Capel y Dyffryn, Llandyrnog. Wel, hogian, mae di mynd y ben set eto lenni, a tro ni'r dynion di wneud bwyd i'r merchan. Wel, na, bydwch y panig gywan, yn beth yna o grymu bod ni'n gwneud i'w gawl y sgons. Elis? Ne, fi yn gorffennaf. Salad, tomatos, cig oer. Wel, cawl y sgons, ne, beth am sgons? Sgons? Sgons. Hold on, boys. Os da chi eisiau beth gwell na cawl y sgons, dim byd i'r dyn i helpu chi. Ond, dwi di nhw weld yn bod Dudley chybod yr cwc Cymraeg yma. Mae ar sgwar Dinbych lori. O, iawn. Hanner dydd. Sa'n ni'n mynd i weld o? Iawn. Iawn. Da chi'n iawn i fynd i weld o, wel, so fo'n gallu ni helpu ni. Ie, diolch chi. Mae'n siŵr chi gyd wedi bita curry, do? Do? Dim rhy boeth? Na fe, right, dim rhy boeth, oce, ffain. Wel, curry bach syml, ond curry oer fydd hwn, oce? Hynny, fydd yn gynnes i ddechrau, byddwch chi'n bita fe pan mae'n oer, iawn? So, mae'n yn addas iawn ar gyfer tywydd cynnes pan ddawe. Nawr e, fan hyn, mae da fi sosban sy'n dŵr yn berwi ni, a dwi eisiau rhoi'r ffowlyn yma fan hyn. Ffowlyn i chi'n gweud? Iar. Right, so os oes ffowlyn iar neu ciw da chi, mewn i'r pot yn mynd, oce? So, draw ni fan hyn, dwi eisiau rhoi hwn nawr yn sosban o ddŵr. Hefyd, i fewn i fanna, dwi eisiau rhoi... Chwa beth yw hwn? Nionyn. O, nionyn i fe fan hyn, Wel, mi'n nwnsyn i fi, reit? Ond mae'n blas i'r un peth, so bydych yn poeni. Right, jyst ddim eisiau bod yn ffysu iawn o hwn, jyst torrwch i lan yn ddarnau. Reit, fras. Chwa beth yw hwn? Salari. Helogen, os chi'n gwybod yn bosh. Na, chi'n gwybod yn gael na. Torri'r helogen a moronen. A'i berwyd gyda'r ciw. Yna, piper a halen, a chydig o bowdwr ciwmin, a deilen bay leaf. Chi wedi trio hwn o blaen? Gret ar gyfer unrhyw fath o bwyd spicy chi'n yco. Mae'n rhoi blas neis. Os chi'n mae'n ffrio reis, mae'n mynd yn neis gyda reis. OK? O. Reit te. Wynwns, nionod. Haha, ie. Mewn nhw eto i'r ffrei pan, ond dwi eisiau torri rhain ychydig bach yn llai na'r rai diwetha. I'r ffrei pan, neu'r chef's pan maen nhw'n galw hwn. Achos mae rhwng sosban a ffrei pan. Ychwanegu garlleg a darn o sinsir. Wedi torri'n fan wrth gwrs. Chilis nawr, chilis coch, mewn nhw fyna, a ffrio rwyna. Nare, gyda chilis, byddwch yn ofalus, os nag chi'n cael bwyd rhyboeth, tynnwch yr hadau mas, oce? Os yr hadau pethau poeth iawn. A hefyd, tip arall i chi, golchwch y dwylo yn dda. OK, boys? Chi'n gwybod pam i chi? Os mae hwn yn... Mae'r sydd sydd yn y chilis yn aros ar eich bysedd chi. Os newch chi sychu nhw, chi'n meddwl bod chi wedi cael gwared ond efo, ond byddwch chi ddim. Mae dal ar eich dwylo chi, mewn nhw hanner awr, ywch chi fel hyn, neu fel na. Neu ywch chi'r tu bach. Allai weithio chi nawr. Dim o brofiad, ond dwi'n gwybod rhywun sydd wedi cael y profiad anffodus rhwng ni. Sy'n gweld neb yn symud mor gloi yn y mew. Chydig o nam pla a ffast curry gwyrdd tai i roi cic i'r curry na. Beth yw hwn? Jog. Jog yw e. Jog bach. Mewn hyn mae lladd coconut. A dod â'r cyfan i'r berw, a beth ni'n moyn neud nawr yw cael y blas y coconut i fewn i'r curry yma. Ond dwi eisiau lleihau hwn, a wrth lleihau hwn mae'r blas mynd i fynd yn gryfach, alright? Pan bod y ciw yn barod i dynnu fe mas o'r dŵr. Yna, chwirlio'r cawl nes yn llyfn.
ychwanegu blawd a dŵr i'w dewhau a rhoi'r stoc yn yr oergell I oeri. Trosglwyddo'r gymysgedd o'r chef's pan I bowren lan. Yna, dyrned o goriander ffres. Halo? Be chi'n neud am yna? Ond chi'n mynd sandwiches, mae curry am ddim yn un. Ei, fi'n gwybod, chi methu gweld fi'n glir o hwnna, chi? Yw'n eich weld optician? Right, mayonnaise nesa. Ie, mayonnaise parod. O botel ddath hwn. Yna'r stoc sydd wedi oeri ac wedi tewhau. Zest un oren. Yna rhwygo'r cig oddi ar y ciw a chymysgu'r cyfan yn dda. O, hyfryd. Nawr, mae'r ledi fan hyn, oedd yn bita sandwich na'r loft. Diolch mewn fan hyn nawr. Da chi'n mynd abod ti? So chi'r mayonnaise o fachgeg nawr, mae di mynd, do. Oedd y sandwich yn neis? Oedd, triwch chi hwnna. Hwn o werth. Gobeithio fi, de? Ie, dwi'n gobeithio. Ew, Dudley, mae hwn yn ardderchog. Neis. Da chi mas chi'n gallu helpu fi allan yn y capel? Unig beth. Mae gennym ni rhyw noson ha heno, dim ond wedi cwyno, dyn nhw'n misio cawl. Sa chi'n gallu helpu? Heno, Ia. Dim ond o 120. 120. Ia, ni'n gweld bod gennych chi ddigon o stwff ar ôl, da? O, tipyn o stwff da fi yma, ond... Oedd efo'n 6. Chwech o'r gloch? Lawr hi becau stelfod. O, fi'n gwybod yma, ie? Oce. Na ni. Fan chi heno? Oce, ffain. Na fe, wedi cael job to. Ond mae Dyffryn Clwyd yn ddyffryn hyfryd a ffrwythlon. Ac mae digonedd o lysia a ffrwythau ffres bendigedig yn y rhan yma o'r byd. Draw I Capel y Dyffryn nesa, I roi wen a dynion y capel ar ben ffordd. Dyrysait i'r vegetarians. Reit Ewen, dwi wedi dod. Ar gegin. Dwi wedi gwneud y curry. Iawn. Ond mae eisiau mwy na ni'n does? Oes. Os lle siwr yma, boys? O, mae'n rhaid dod. Oes? O beth nawn ni yw wneud rhywbeth gyda llysiau, ratatouille. Na fo, ar y Chi wedi cael ratatouille o blaen? Fi gael chodan fawr. Do wir? O, dim fi tebyg i hwnna. Na, dim ond unwaith fe'n neud hwn. Mewn ychydig o olew ar y lewydd, ffrio garlleg a winwns. Chwbeth yw hwn? Chwbeth yw e? Aubergine. Ie, black pudding, ie. Pyn o'ch gweud beth chi'n feddwl yw e. Ale. Torri fe'n hanner, a mewn cwarter ar ei hyd. Wedyn ni, chi'n gweld yr hadau yna? Ie. Ni eisiau cael gored ar yna, felly sefyll yr aubergine I fyny a torri lawr ac allan. Achos mae hwnna yn feddal iawn a wneud y difetha blas yr ratatouille. Eithau'n lib iawn ac yn llipa iawn a difetha'r bwyd. Felly, gwaredi hwnna, ar un peth efo pob un yn nhw, gwaredi'r hadau. A fe wedes I efo'r winwns, mae'n bwysig bod ni'n torri rhain nawr I gyd yr un maint. Nawr pa fath o fwyd I chi fel arfer yn paratoi fan hyn, Wyn? O, cawl di peth hawsa, de. Ie. A sgons. A sgons? A mwy o sgons. O ie? Mwy o sgons, ie. A da ni yn cael cacan sbwng weithiau'n lle, de. Chi yn? Dan, chwarae teg. Ond y merched sy'n neud y bwyd fel arfer? O na, da ni'n cymryd yn tro yma. Chi boes yn neud... Chi pawb yn helpu? Noson agor y cymdeithas, mae dynion yn gwneud, a gwyddewi. Ie. O gwrddewi, mae lot o ddynion dros Cymru yn neud y bwyd, nhw? Oes. Yn y capeli. Chyba pam, achos dynion sydd yn cael gorau, siwr fod. Aubergines, mae eisiau ffrio rai nawr, hefyd. Mewn yn nhw. Wrth gwrs, o ti a fe bod yn chef, Wyn? Do, wysi am chydig blynyddoedd, do. Do? So ti'n gwybod sy'n mae trin cyllell? Wel, golew, de. Reit. Golew.
Carad i'n man o hwnna de. Efo'r courgette. Efo'r courgette. Ar y top. Dyna ni. Oedd e'n dweud. Oedd yn bad, ond doli fe'n angen wedys i gyntaf, Wayne. O, sori. Right, un marc di. Wayne, un croes. Dyna ti, Joel. Bisgwg i'n fwy sgons. Wel, fwy e. Sori na draws. Ia, draws. Ar ongl. Dim rhy fawr, oce? Just size fyna. Dyna ni. Tipyn o giamster. Faint o bobl sy'n dod heno? 120. 120. Isio lot o hwn, boys? Sosban, mi isio sosbenni. Ychwanegu pupur a tomato puree a'i frownio drwy'r llysiau. Yna, torri un pupur coch ac un pupur melyn yn ddarnau braf. Chwarteri tomatos ffres gan dynnu mas yr hadau. Y reswm dwi eisiau gwneud na yw dwi ddim eisiau hwn i fynd yn sydd i gyd ac yn llipa. Iawn? Mae lot fawr o ddŵr yn yr hadau a mae'n mynd i ddifetha blas y bwyd os na ni roi rhain i fewn hefyd. Iawn? So, yn yr un modd, fyswn i ddim yn iwsio tomatos tin chwaith. Trosglwyddo'r llysiau twym at y tomatos. Ychwanegu shibwns. A dyrned dda o basil ffres. Nawr, na chi liwgar. O. Nawr, dwi wedi gwneud yn job i. Mae rhaid i fi fynd i un lle arall. Iawn. I Llaeth y Llan, sydd ddim yn bell o fan hyn. Iawn, oce. Dwi'n mynd i gael peth o iogurt ffres nhw i wneud pwdin gyda'r mafon ffres. Felly, dwi'n mynd i adal chi wrthi, boys. Na i symud yn stwff i mas o'r ffordd. Cewch chi gario ymlaen ag gobeithio newch chi ddigon i bawb. Iawn, oce. Iawn? Da iawn. Cariwch chi fan, boys. Catchwch bant. Nôl â fi, fferm ffrwytha a llysiau Rowlands yn Llandyrnog. At blant yr ysgol Sul sy'n fysi'n casglu mafon i mi. Nawr te. Faint chi wedi cael fan hyn? Burger fan'na. Chi wedi cael lot yn do? Lot o chi fyna? Faint sy'ch chi fan hyn? Lots. Ale, faint ych chi wedi bod yn bita? Dim. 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 Fydde hi. Ie, right. Gŵr a graig Gareth a Falmai Roberts sy'n gyfrifol am lwyddiant Llaeth y Llan. A'r busnes wedi datblygu ar dir y fferm deuluol ym Mryni y Llannefydd. Ac fe ges i gwmni Falmai. Nawr, dwi wedi bod fan hyn blynyddoedd nôl, a amser ni o'ch chi jyst yn neud iogurts cyffredin i chi'n gael yn y siopau iogurts ffrwytha ffres. Ond ych chi wedi arallgyfeirio chydig gyda'r rai newydd yma fan hyn nawr, ynddo? Dipyn bach, do, ar i ni ddod â'r 6 blas yma, sef y 6 liqueur yma allan yn y ffair fwyd yn Llundain eleni, sef y lemon-cello a'r lemon, sef liqueur o'r Eidal, a dark rum raisin, a'r Celtic coffee, a fo chydig o whisky yna fo, brandy and apricot, a'r Cointreau and orange, a'r black cherry and kirsch. Mae'r packaging yn bwysig hefyd, ynddo? Yndi, da ni wedi dewis yr package D yma, sydd yn reit upper crust, os liciwch chi, reit luxury, neu reit sexy fel ar ei rwy'n dweud. Ie. Y cam cyntaf, gwneud cwli ffres. Dyrned dda o'r mafon na, a sawl llwyed o jam mafon. Adeiladu haenau o sponge parod ar waelod y bowlen, teini ychydig o'r cwli mafon ffres, a joch reit dda o sherry. Na ni, digon o gic gyda fe. Sy'n neb gyhudo fi o pido o roed digon o bŵs yn y treifl. Adeiladu mwy, a mwy o bŵs. Liqueur limoncello o tro yma. Mae blas lemon hyfryd o'r hwn.
fel reol, wrth gwrs, mae pobl yn gwneud cwstad i fynd ar treifl, ond dwi eisiau defnyddio'r iogwrt yma yn lle'r cwstad heddi, achos mae'n eitha hifennog, yn dweud, eich iogwrt chi. Mae o'n eitha tew, yndi? Yndi, mae e. So, ers faint ydych chi wedi bod yn gwneud iogwrt yma? Wel, mae bron o 20 mlynedd ys dyn ni'n neud yr iogwrt rwan. Ffarm fechan ydi Llaeth y Llan. Trwy hap o damwen ar un i ddod ar iogwrt mewn ffordd. Oedd gennym ni lot o semi-skim llefrith ar ôl, a dyna sydd ar un i ddender o fyny i wneud iogwrt. O, reit. Ond chi'n gwerthu hefyd, ti fas i Gymru nawr? Yndyn, dyn ni'n gwerthu lawr hyd at Llundain. Ie. A fyny i'r Alban hefyd. Ydych chi wir? Yndyn, yndyn. A mae siopau mawr wrth i'n cymeryd nhw? Yndyn, maen nhw wedi dechrau cymeryd nhw, yndyn. Na ni, mafon i orffen. Reit, mae hwn yn barod nawr i fynd lawr i'r capel. Gewch chi flasu fel yna, achos dwi'n mynd i roi twll mawr yn hwn, neu fi ddweud ar yn ôl i. Iawn, so, welech chi lawr na. Mae roi hwn yn ofalus yn y car, a gewch chi flasu amser ni. Diolch. Na ni, lyfli. Lyfli. Chwech o'r goch a noson haf y capel ar gychwyn. 120 o seilogion y capel, a mwy wedyn ni, wedi dod i brofi lluniau Wayne a dynion. Ac o weld y wledd sydd yma, dwi'n credu bod Wayne wedi cael help gan fwy na dim ond fi. Dwi'n un o fans chi. O, chi wir? Marvellous. O, iawn. Pwyswch. Sio mwy o ti, da? Wel, fath yma'r boes sy'n gweithio'n galed i baratoi y bwyd, ond pan mae'n dod i weini, os neb gwell ar merched i wneud y job na. Reit te, triwch y cael y boes, pitchwch mewn nawr. Reit, os dwi'n eisiau gael llwyau, jyst yfwch yn sedet iawn. Sedet? Ie, ie. Cael bobl fawr. Ie, na ni. Right, nath chi gasglu'r ffwyth yma, do? Do. Mae'n trio treifl nawr? Yeah, please. Right, okay then. Chi wedi bita bwyd i gyd, do? Do. O! O! So chi'n brifo nawr, chi yno? Mae lemon licio fod hwnna, sherry. Lico e? Lico e? Lovely. Chi'n neud i pwysig fan hyn. Chi'n neud i helpu fi wneud y treifl yma. Fel mae triwch hwnna. O, diolch yn fawr iawn. So mae'r iogurt yn gweithio yn y treifl yna. Bendigedig. Lemon yn gweithio neis gyda'r ffrwythau. A dod allan o bendigedig yn dig. Na, jyst yn iawn. A bod y lemon cello yna, mae hwnna'n digon o gec yn hwnna fi'n credu. Yn dweud, byddai'n dawnsio'r o'n nhw'n siwr. Ydych chi'n dawnsio? So i'n mynd i yfed mwy o'n na beth fe. Wel, Wayne, beth chi'n meddwl? Pawb wedi pasio? Aderffoc. A mae treifl yma'n bendigedig. Ynddo e? Fresh iawn. Aderffoc. Ore, tro nesaf chi'r gegi mynd hyn. Beth chi'n neud? Dim scones a cawl wedi to. Na, mae cawl di darfod yma. Mae wedi mynd? Yndi. Mwy o syniad yn newydd nawr. Bo math o bethau gwahanol ar. Ratatouille. Ratatouille? Ia. A treifl bendigedig fel hwn. Na ni. A'r cawl pys, wrth gwrs. Hwna'n gweithio na, noed? O, hwnna'n aderffoc. Oed. Gewch chi full house pob tro wedyn ni? Obeithio. Fawr ten. A ni'n ei cynnig syl o hyn ymlaen, dwi'n meddwl, cael bobl yn y roed fa. Na ni, pan mae'n pasio fydda i mewn i gael hwnna. Diolch yn fawr iawn yn bob dim. Diolch yn fawr iawn. Lyfli, hyfryd iawn.